Ok, nyob zoo na. Yav ntawm no yog tooj liab na, ces hnub no kuv muab coj mus ntaus kauj toog no na yom. Ok, ntaus kauj toog zoo ib yam li cov ntawm no na. Ok, cov nej pom tab tom pom ntawm no na yom. Yog li ntawd peb mus saib seb yuav ntaus li cas thiaj li tau lub kauj toog zoo ib yam li cov uas peb pom tas los sab tod yom. Ok, ces pais peb pais saib tau ne. Ua ntej tshaj plaws ces peb yuav tsum muab ntaus kom nws qhaib qhaib khw lub kauj toog tso yom. Yog thaum peb ntaus li laib lawm no ces peb mam li coj los ua kom zoo zoo nkauj ib yam li lub kauj toog no. Ok, tam sim no peb ntaus laib qhaib qhaib ib yam li lub kauj toog lawm yom. Tab sis mas thaum zoo li no ces nws kuj tseem tsis tau zoo thiab. Nws kuj tsis tau zoo ib yam li cov uas kuv twb kauv laib ntawm no na. Ces peb yuav tsum tau los kho no na. Ok, peb yuav tsum tau los kho kom zoo nkauj tso, ces peb mam li coj mus kauv kom laib lub kauj toog. Ua ntej tshaj plaws peb yuav tsum muaj ub paj kos thiab yom. Ok, cov ntawm no yog cov peb hais tias twj no yom, twj txaug tooj yom. Ok, yog peb pog koob yawg koob lawm, cov pheej puv thaum ub li xwb es tseem khaws tau tav no es peb coj los siv lawm xwb no na. Ok. Ok, ces npaj no na ces kuv yuav coj peb los kho yom, los kho kom nws zoo zoo nkauj thiab peb yuav los txaug paj rau kom nws uas muaj paj rau ntawm lub kauj toog es nws thiaj li zoo nkauj na. Ok, ib yam li lub no na yom. Ok, lub no ces kuv twb ua tiav ua ntej lawm. Ok, ces kuv mam li ua cov no lawv qab. Ok, ces npaj no peb mus saib thiab mus kho tso na. Ok, qhov ntawm no ces yuav tsum kho yom, kho kom nws zoo zoo ntawm tus qia na. Ok, nws zoo zoo nkauj na. Ok, ces kuv siv rab txhaum coj los txhaum kom nws ib nyuag kheej zog es kom nws khwv khwv lub kauj toog na. Ok. Ok, ces ua siab ntev ntev saib na. Ok, ua tooj no ces nws kuj tsis zoo ua nrawm thiab yom, yog tias koj ua nrawm nrawm ces tsam tej qho pib thaj ces nws ho piam thiab no na. Ok, tam sim no ces kuv txhaum tas yom, kuv txhaum tas qhaib qhaib khwv lub kauj toog lawm, tab sis thaum zoo li no kuj tsis tau tiav thiab yom. Ok, kuj tsis tau tiav thiab. Ces peb yuav tsum tau coj los luam lais yom, ib yam nplog hais luam lais rau, lossis peb Hmoob ces coj los taug paj rau kom zoo zoo nkauj es yus mam li kauv los ua lub kauj toog, es thaum yus kauv tau nws thiaj zoo nkauj no na. Ok, yus kauv tau ib yam lub kauj toog no na. Ces tam sim no ces peb npaj mus ua qhov no lawm ntag na. Ok, qhov no yom, peb coj los mus ua paj rau kom nws zoo zoo nkauj tso peb mam li muab kauv ib lub li no no na. Ok, ho cov sab tod mas nws tsis tau ua taug paj no na. Ok, ces los peb mus saib tias yuav taug paj li cas. Ok, ces siv cov twj pem no ne. Ok, cov pem no ntag, siv cov pem no. Ces cov no mas nws muaj txhua txhua yam li na yom. Ok, txhua txhua yam. Ces yus nyiam li cas ces yus mam li ua txaug raws qhov yus nyiam xwb no na. Ok, ces peb siv tus txaug ntawm no yom, coj los ua txaug rau ntawm tus daim tooj uas ntawm no xwb na. Ok, ces thov txim thiab na, kuv xuas xov tooj thiab ces nws focus tsis tshua laib thiab, tab sis peb lam saib yom. Yog ib qho uas ua nyuaj kawg nkaus thiab na, nws yeej tsis yooj yim kiag thiab na. Yus yuav tsum tau mam mam saib mam mam txaug thiab, rau qhov tias nws yog daim tooj xwb yom, yog tooj yog hlau xwb, Ces yog tias koj tsis ua zoo es koj ua nws phiv lawm no ces nws tsis xam maj kho tau lawm, yuav tsum yog muab txhaum kom tas dua es mam li rov qab coj los kho no na. Ok, tab sis mas yog ua li ntawd ces yuav noj sij hawm thiab yuav tiam no na. Ok, peb yuav tsum ceev faj tshaj plaws thiab ua kom yog yog nkaus xwb na, mas nws thiaj tsis tiam thiab thiaj tsis nkim sij hawm no na. Ok. Ces nws kuj tsis yog ib qho uas yuav yooj yooj yim thiab yom, thiab kuj tsis yog ib qho yuav nyuaj nyuaj thiab. Tab sis yog thaum tias koj los txaug lawm no ces koj yuav tsum tau mam mam txaug yom, saib kom yog yog koj mam li txaug no na, rau qhov tias nws yog ib daim tooj xwb ces koj txaug rau hauv ces nws yuav pom kiag os. Yog tias koj txaug phiv no ces nws nyob rau hauv lawm no na, ces yus kuj yuav kho tsis tshua laib zoo lawm thiab no. Kuj tsis yog ib qho yooj yim kiag thiab. Ok, tam sim no ces kuv los taug tau paj rau na yom. Ok, kuv los taug rau paj rau lawm zoo li no na. Ok, thaum koj taug tau ces nws tseem ncaj li no. Ok, ces ib chim ces koj mam li coj mus kauv kom nws zoo yam li kauj toog xwb no na. Ok, kuj yog ib qho uas ua nyuaj kawg nkaus thiab na. Tam sim no mas nws tseem dub dub yom, nws tseem dub dub rau qhov tias yus ntaus ntaus ces nws muaj cov kauv dub dub los khub rau na. Ok, tab sis yog thaum koj ntaus laib no ces koj kauv laib zoo yam li cov kheej kheej ntawm no na, ces koj mam li coj mus hau qaub kom nws cov dub dub ntawd kom nws nti kom tas mus no na. Ces thaum koj taug laib paj los lawm, zoo li no lawm es koj yuav kauv zoo yam ob lub ntawm no no ces koj yuav tsum mus tua ib qho ntoo zoo yam li kuv lub ntawm no na. Ok, tua ib qho zaj zawj kom kheej kheej li no no na. Ces yus mam li muab tus ntoo ntawm no, tus no yog ntoo xwb koj txhob muab hlau, yog koj muab hlau ces kuj raug uas lub kauj toog tiam lawm thiab no na. Ok, koj muab ib yav ntoo coj los ces mam mam tsoo li no xwb na, nws tsis yog ib qho yooj yim kiag thiab na, nws kuj yog ib qho uas siab ntev ntev thiab ua tau thiab na yom. Yus mam mam tsoo mam mam tsoo li no kom nws tau los ua ib lub kheej kheej hauv yus sab tes yom. Ok. Ok, tsoo li no xwb, tseem tsis tau laib zoo thiab na. Ces yuav tsoo kom ob tug ncauj no los sib sib ti kiag ib yam li lub ntawm no no na. Ok, mas nws thiaj li yuav zoo nkauj thiab no na. Ho yog tias peb ua loj loj li no xwb ces nws kuj tsis zoo nkauj thiab no na. Ok. Thaum peb tsoo laib li no ces peb siv rau lub me zog tom no ua kom nws kauv zog los thiab no na. Ok, yuav tiav lawm ne. Thaum zoo no ces ua nws tiav lawm ntag na, nws tiav lawm tsuas yog kho me ntsis kom nws nkhaus es ho sib sib ncaj xwb no na. Ok, nws tsis yog ib qho yooj yim kiag thiab na, nws yeej yog ib qho nyuaj kawg nkaus thiab. Ok, thaum zoo li no ces nws tiav lawm na. Ok, tiav li no lawm yom. Ok, nej pom nej puas nyiam thiab? Yog tias nej leej twg nyiam thiab no ces kuj sau ntawv tau rau kuv ne yom. Muaj kauj toog thiab muaj phaib thiab yom. Ok, cov no ces tiav lawm ntag na. Los peb saib tau na. Kuj tsis yog ib qho yooj yim yuav tiav no na, kuj yog ib qho nyuaj kawg thiab. Kauj toog thiab nplhaib thiab yom. Cov no ces nws txaug ib yam li, nws txaug npe cov laus thaum ub li yom. Ces lawv kuj ua ntau ntau nram tej kiab tej khw thiab tab sis mas kuj sib txawv me me thiab. Cov uas sab tod ib nyuag loj zog, cov no mas me zog. Lub no ces kuj tab tom hauv kuv sab tes, kuv sab tes me me, ntes kuv Muab coj peb saib na, thaum coj ces rua li no xwb, rua li no xwb, tsis tau haus thiab. Rua ib nyuag kom loj zog xwb. Li no ces tej zaum haus lawm. Ok, tab tom haus yom, kuv saib tes me me xwb na, ces nws haus lub me me no xwb. Ok, thaum uas koj coj laib li no rau ces koj tsuas nyem xwb yom, tsis yog nyem kom ob lub ncauj no los sib tim xwb na, ces nws laib lawm na. Ok, laib yom, ok. Tab sis mas kuj tseem tsis tau ti heev thiab, ok. Zoo li no xwb yom, kuv saib caj npab me dhau. Tab sis mas kuj tab tom coj lub no thiab, ok. Nyem kom ib nyuag ti zog, koj siv siv zog. Ok, nyem kiag kom ti ti li no na, ok. Thaum zoo li no ces tab tom zoo coj ntawd na, haus kiag kuv saib caj npab xwb. Ok, yog tias nej leej twg nyiam no los kuj sau ntawv rau kuv tau yom. Kauj Toog thiab Nplhaib thiab yom, ok. Kuj tsis yooj yim kiag thiab na, yeej nyuaj kiag thiab. Ob lub me me no ces ua rau uas lawv cov me ab nyuam qhuav hlob no na yom, ok, nyuam qhuav yug no xav, ces thiaj li ua ob lub me me no yom. Cov me me no kuj muaj tswv thiab na. Ces ok, leej twg ho nyiam rau me nyuam yaus no los kuj tuaj yuav tau mus na. Nyuam qhuav xyaum thiab yom, kuj tsis tau zoo nkauj pes tsawg thiab. Ces ua tsaug sawv daws na, uas tseem pab pab caum thaum nej saib tas nej ho nyiam thiab no ces pab subscribe rau kuv thiab, pab nyem lub tswb rau kuv thiab. Peb mam sib ntsib dua lawm zaj yom. Ok, sawv daws nyob zoo na.